Góðan og blessaðan daginn, kæru landsmenn. Það komið að risa stóri stund hérna. Við erum konum með viðmælanda sem var að senda inn bréf til Harmageddon. Hann heitir Rögnvaldur, Valdi, Valdimarsson. Velkomin minn. Já, takk fyrir það, vinur. Við ætlum að byrja á því að spila hérna brot sem var í hérna, þætti af Harmageddon. Það sem að þú sendir inn e-mail. Já. Sæll Ingimar. Já, sæll Ingimar, hættu til þín. Já, sælir. Ég var eitthvað að djóka með það áður en þú hættir hjá tölvuleikjastrákunum að nú gæti maður bara beila á þeim fyrst að þú verður að hætta. En ég ekki frá því að það hefði ekkert verið djók. Ég tel liggur við niður dagana þangað til ég get hlustað á ykkur frosta í vinnunni. Einin gallin við það að ég þarf alltaf að ýta á pásu þegar ég hoppa út úr bílnum. En tölvuleikjastrákarnir eru svo mikil froða alltaf að það fullkomið til að hlusta á í vinnunni. Því þá þarf ég ekki að ýta á pásu. Ég veit að ég ekki að missa neinu merkilegu. Ha, en eitthvað level jeppi núna í World of Warcraft. Spennandi. En mér langar að hvetja ykkur í Harmageddon til að byrja að skoða að gera merch, sem sagt föt merkt ykkur. Myndi miklu frekar borga fyrir eitthvað svoleiðis heldur en að vera merktu Ronna feita og jeppa perra, sem að þessi eitthvað voðalega, hérna. Það satt hlustar á þá, sko. Já, sem djóki sem alltaf raðnöðgað í töluleikjastráka þáttunum. Já. Já, kallar minn. Hvað segirðu? Hérna, byrjum bara á því, hvernig komst þig að? Ferðast í strætó? Er ég ekki með strætó? Ég er alltaf ekki með hoppjól. Má ekki nota hoppjól. Það hérna... Lækkuð. Já. Er það, ég var þetta kannski að... Ég ferðast ekki með strætó. Ég ferðast með strætó. Já. Því ég má ekki nota hoppjól. Nú, hver er ástæðan fyrir því? Það ætti að vera undir 130 kíló. Já, ég er svo stór beinóttum maður. Já. Ég byggður svona eins og gríst guð. Þú ert með rosalega... Já, þú ert með rosalega handleiki líka. Já, takk fyrir það, vinur. Takk fyrir það. En hérna áhvertu með þessi heyrnartól. Já. Viltu ekki leggja það á borðið? Jó, með svo agalega þreytandi þegar ég í strætó og ég í einhverju kvenfólki. Nú. Ég vil vera með Harmageddon alveg bara stanslust í mínum heyrnartólum. Okay. Það bara frosti þetta, frosti hitt. Já, já. Og kóngurinn hann Ingimar já. sem nú ástæðan okkur ég byrja að hlusta á ykkur strákarna sko. En af hverju heilana en það jeppa perra og ronna feita sko. Já, en þú ert sjálfur miklu þyngri við Já, ég ekki að gorta með því já, ég ekki að gorta með því sem feitur já. En af hverju líka þið svona vel við Ingimar, þú talar ekki um annað Já, sko, Ingimar svo mikil snillingur Já, ok Þetta náttúrulega bara, hann, maður sem á, þú sér það alveg hann á hellingasapening Hellingapening, hann lítur út fyrir heimilslösu Ronni Það er fyrir, mér finnst það svo, fyndið þú sko aðdáunavert að manninum Já, og átt þú svona Matrixból eins og hann líka Já, ég á hann, ég kemst ekki í hann Já, ég á já, hann. Ok Fattur, En sko, málum með Ingimar Hann borða keksambotnana Ég borða keksambotnana Ingimar er tannlaus Ég er næstu í tannlaus Fattur, ég á mikið sko samerlegt með Ingimar okay. Nefnir náttúrulega hann á kæristu sko eða konu En af hverju hattar er Götustrákar? Gullfallega konu, alveg bara, wow Af hverju hattar er Götustrákar? Ég svo sem hatt ekki Götustrákar, ég er hann að þreyttur á þessu World of Warcraft kjaftaði í ykkur Þú veist, þú hefur spilað World of Warcraft? Já, ég hef gert það langt síðan Spilarðu fleiri tölvuleiki? Já, kannski Já, akkurat En við höfum náttúrulega Ég er náttúrulega þreyttur á góðurum En við höfum náttúrulega talað tölvuleiki síðast eða e-sports þáttur sem er komið helviti langt síðan sko. Málið þér eru alltaf að gort ykkur að þessu feitir og spila tölvuleiki eins og það sé eitthvað aðdáluvert Já, maður verður nú að hafa húmor fyrir sjálfu sér, sko Já, en málið er þið gerðu merch Það er engin í þessu mördsi Það vil enginn vera í götustráka mördsi með ronna feita og jeppa perra Það er reynda bara selst vel sko En hérna hefur eitthvað hugsað að skjóta upp skóla Það því þetta er svolítið school shooter vibes Þetta bref sem hún setir inn sko Ertu að tala grunnskólan? Já Ég er ekki hugsað að skjóta hann sko Ég hugsað að sprengja hann Er það ekki svipað það? Já, það er skólan En ég, málum við það, ok, þú talar tölvuleiki Þeir eru tölvuleikastrákar Talir bara rafið þjóttir Þú hefur spilað tölvuleiki líka ekki? Þú... Málið ég spila tölvuleiki einungis til þess að gera hluti sem ég má ekki gera Fattur, ég ekki að hafa gaman að þessu Eins og hvað? Ég fyrir tölvuleiki til þess að drepa fólk Já, Til þess að fari get því að ræna bíl, drepa einhverja konur Það er það sem ég fíla Já. En ég, það er ekki að ég spili út af gaman sko. Finnst þið það eðlilegt að? Ekki það Er eðlilegt að vera í World of Warcraft sem eitthvað dvergur sem þú ert nú í raun og veru að hugga eitthvað tré Það er kannski ekki eðlilegt Nei. En það gerir þú þetta Já, já en hvað myndirðu gera ef það kæmi, þú veist, Harmageddon merge Ég myndi sturlast Ég myndi gjörsamlega sturlast já. Hugsaðir hvað það væri nett
hugsa að því ég í grúppu, við erum nokkrir strákar sem erum í grúpplu, við heitum ranglega dæmdir. Grúpplu. Já. Við heitum ranglega dæmdir. Já. Og það sem Frosti og Ingimar gera svo vel, þeir pakka kvenfólki saman. Já. Það eitthvað sem þú og Jeppi, Feiti og Ronni Perri þóri ekki að gera það, sko. Er ekki allt, já. 100 ást manna mótmæli, bara einhverja kellingar lusur, hvað gera Ingimar og Frosti? Pakka þeim saman. Já. Er ekki alltaf lagi að þykja vænt kvenfólk? 100 ást kvenfólk, þar voru hérna, kom næsti þáttur Harmageddon, pakka þeir saman í pönnuköku. Já. Þeir eru snillingar í þessu. Já, já, já. Það nefnilega máli með það, sko. Og hugsaðu til dæmis ef ég væri komið með Harmageddon merch. Myndirðu fara í bæinn eða eitthvað svoleiðis? Nei, sjálfsögðu. Já. Hugsaðu bara þegar ég labbi inn á skemmtistað, sem náttúrulega skrokkurinn sem ég er, og það eitthvað stelpur sem kannski horfa á mig. Hugsaðu bara, ok, you can't control this alfa, þannig hann í Harmageddon ból. Já, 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 já. Og þá var ég öllum að segja öllum, jú, þið verðið að hlusta á Frost og Ingimar. Þeir eru kóngarnir, sko. Það nefnilega máli, sko. En hvað segirðu, ertu ránglega dæmdur? Já, sko, ránglega dæmdur og ekki dæmdur, sko. Hefur þú verið dæmdur fyrir eitthvað? Já. Með akkurat. Fíknefni. Já. En ég svo sem ekki, tala nú ekki mikið dómum minn, en það er... En hvernig er þessi dómur, segirðu? Þetta svona nýð. Nýð? Já, ekki eftir að tala þetta ránglegt. Það sem máli með kvenfólki í dag... flestir kallmenn sko samkvæmt nýjustu rannsóknum hérna fjölbrautaskóla Breiðholt þar sem frændur mínir í þeir eru fjórir strákar í einni grúppu og voru að gera rannsókn þeir eru búin að sjá það að yfir 98% af strákum sem eru dæmdir eru ranglega dæmdir já yfir 98% eða þeir séu bara nýðingar eins og þú virðist vera 98% er ranglega dæmdir já. Og við strákarnir erum í þessari grúppu og við erum að horfa á Rick and Morty Fattru. Já. Og við erum að hlusta og frósta og yngimar Það er það sem við gerum Já. En af hverju líka er svona rosalega illa við tölvulík Hvað er svona Mér líka er ekki þetta illa við Ég hoppa alveg inn í henda í Japanese game og control these tentacles fattru. Og veist, það sem ég bara seti einhverja 4-5 tentacles bara inn í einhverja konu og veist, ég spila alveg Já. En ég er ekki að spila fyrir gamanið Fattar það hvað ég á við Ég fattar hvað þú er Það er miklu fullori maður sko. Já, en það er miklu verra en að spila World of Warcraft sko. Eitthvað tentacle keftaði sko. Nei Jú, bara miklu sko. Nú að vera eitthvað vergu með sexpensar í einhverju skógi Já að vera með eitthvað tentacle Það er bara viðbjöður sko. Að þrjus inn í einhverja píku Nei, það er ekkert að því Nei En hvernig ganga stelpumálun þá hjá þér? Ó, var Edda plaggat að drull upp á bak Harmagedd og mætir pakkar við saman En hvernig ganga Það er þetta sem ég fíla við á Hvernig ganga stelpumálun? Já, hann var málið Já Ég var síðast með stelpu fyrir 30 árum Ok Á sýsti mín Og einna, ég er til dæmis Málið er Sýsti? Já, einna eins og með stefnumöndafórið í dag og þú kynntist til dæmis konu þinn á stefnumöndafórið það hlýtur að vera Nei, þú ert svona gauður sem hangir heima og svæpar bara það reyndar ekki, bara sammeilegi vinir sko. Ok ég var til dæmis, og var búin að vera á Tinder Já. Búin að svæpa, gerast það ekkert það er að kaupa eitthvað golden achievement account eða eitthvað til þess að fá fleiri svæp gerast það ekkert og ég er búin að hafa sambandi við Nóa og ég er búin að skipta yfir í Vodafone og það er þess að segja ekkert að væfaðinu hjá mér Það er ekki dæði okay. Og kannski er ég bara fórljótur eitthvað morti viðbjöðu sko, Svo ljótur að Harmageddon sko. Það geti alveg verið sko. Það geti verið sko. En Götustrákar mörsk eigi til annan strákar Já, við eigum nót til sko. Það er ekki vitið Það selst ekki til okkur jú, það er alveg búið að selast eitthvað sko. Hvernig væri sko, Það sem mér finnst þreytast við Götustrákar Hva? Mætti ég segja það Já, endilega Þeir of auðmjúkir og þau styðið hvern fólk of mikið Er það ekki bara helbrigt eða? Nei Nú. Helbrigt Málið er Málið með okkur, við erum svona Málið er. Við erum í miðjunni Ég veist hvernig það var ára 1910 Nei. Kallmenn réðu Já. Svo náðu þetta vera Já. Kallmenn Já. Eiga ráða Kallmenn eiga að fá að velja hvaða stelpur þeir vilja eða fá Eða bara stelpur ekki að kera bíl eða Ég er náttúrulega gengið strætó sko já, já. Ég er í strætó og það sem ég hata mest við strætó er þegar að koma einhverjar gullfallegar druslur inn og ég er með Harmageddon í botni og ég þarf að skrúa upp voljúmi til að heyra ekki þeim Þetta er svo einhver svona Þetta er bullshit Er þetta ekki bara hrættur við gjörsælega bullshit Er þetta ekki bara hrættur við fallegt hvern fólk Er ekki hrættur við þá Við þá Það er Já, við erum bara alla, sko En já, hvað, þú ert henda hundur bara
málið þegar fólk myndi sjá mig í Harmageddon hugsaði, Harmageddon sixpensari og ég kannski bónus og er að kaupa fyrir hérna, helgina og fyrir ekki kjallarhóluna mína og þær hugsa bara well I can't control this alpha og það lætur vera vilja með meira fattur. Já. Og þetta það sem ég dýrka, við erum ránglega dæmdur við myndum styðja Frosta og Ingimar alveg einu sérstaklega Ingimar Ingimar er okkar maður sko. Já, ég tekið eftir því já. Já, þú ert svona henda í hundur Henda í hundur, nei Þú ert nú í rough ball Ég fækti hennar í New Yorkers Já, það svoleiðis já. Kostulegu gripur Ég með skrokk, sko Já Ég hafði skrokkur að undir Að nóg til að elska Já. En fáir elska en Það er nefnilega málið, sko Já Þannig, það er svona Málið, sko ég bara, En málið Ég hættur að hlusta á ykkur Hættur að hlusta á þess að fróðu sem þú og Jeppi, Perri og Ronni feiti talið Það er bara góðu lagi Þú hefur rétt á þínu skoðun já. Ég vildi bara fá því enga til að Ég heiti Rögnvaldur Valdi Valdimarsson Já, ég vissi að því Ég kallaði Valdi Þrefaldur Valdi Já Það er eins og ég fæði mér hamburgarna Þrefaldur Já, ég vildi bara fá því enga til að heyra þína hlið já. Eftir að Ingimar fór frá okkur Hlusta nú á okkur í vinnunni Ég hlusta skal hlusta, volum er ekki hátt Já Ég sína hvernig ég með erdantólin Já, endilega Svona Já, ok Svona því hlusta á ykkur, veistu hvernig ég hlusta með frosta Það svoleiðis Ok En hvar Pakkandi kvenfólki saman Hvar ertu að vinna? Ég elska það Hvar ertu að vinna? Hefðu tóldi að vera með svalir fulla af dósum Já Já Að það er einhver að telja þær það ekki rétt Jó, Svo þú fáið pening Já. Svo þú fáið pening af öllu þessu ógið sem þú drekur bjóra og við bjóður sem ég drek líka Ég tel þær Ég tel þær svo þú fáið peningin Svo við séum að endur nýja okay. Ég reyndar edrú sko. Ég drek ekki sko. Þú lítur út bara fyrir að vera kaft óbæða núna sko. Alls ekki sko. Þú gerir það sko. Já Herru. Ég spila bara tölvilegi til að gera hluti sem á ekki Já Hugsa þér að labbinni geti að Já. Ok, ég heima hjá mér Ég sit Ég með erna, á Discord með, Í strákunum, ranglega dæmdir Já Við erum allir í harma getnum ból Fyrir mig geti að Stimplum okkur inn í leikinn Komnir on the line Hvað gerum við? Fyrsta sem við gerum Kýlum eitthvað Rænum bílinn Kýrum á hvað hvern fólk Já. Pökkum við saman Er þetta hlutir sem þið langar að gera í alvöru En þorið ekki það? Nei eða þú veist, ég fucking þól ekki hvað fólk stundum sko. eða þú veist, jú já. Ég elski þær alveg, fattru ok já en herri, þá ég heiti Valdi já, herri, þá nærið þetta ekki lengra það er bara, allir ekki að taka í hendina mér nei, hvað er Frosti og Ingimar? Hvað er Frosti og Ingimar? Þeir voru heldig að taka upp í morgun sko. Já, hvað ég ekki að kíkja á þá? Ég með svona skrokk Ég með svona Harmageddon skrokk Já, okkur þetta rífaði úr á ofan Hæðu, ég þakka fyrir Já Ok Takk Já, bæ